Shwai, Helo. croeso i e-ysgol. Bwriad y prosiect yma yw helpu chi disgyblion Cymru i adolygu. Ni'n mynd i fod yn adolygu Ffiseg a S heddi, a ni'n mynd i fod yn edrych ar grym electromotif. Mae link bach gyda chi fan hyn sydd yn helpu chi i cael pip bach a recordiau ni wedi wneud yn y gorffennol. Ie, mae cwpl o nhw. Yn pob testyn, dim ond Ffiseg, mae'n rhai yn electroneg, a mae rhai yn Cymraeg, Saesneg ac yn y blaen. Cerwch chi cael pip bach. Yr hen taflen rata, Mr Hafad. Yr hyn ffrind yn yr aroliad. Rhaid, chi'n ffodus iawn bod ydych chi'n yr ein yn yr holiad, bydd ddim rhaid chi cofio ar hafaliadau. Ond wedi gweud na, mae'n dda o beth bod chi yn ymwybodol beth yw ystyr pob un o'r hafaliadau a ble ffindo nhw'n gogloi. So mae'r testyn sydd 'da ni heddi yn mynd i fod i wneud gyda y grym electromotive force sydd mewn cylchedau. Felly yn gyntaf i gyd, mae eisiau gwneud siŵr bod ni'n gwybod ble mae'r hafaliadau. So yr un gyntaf i gyd sydd 'da ni fan hyn, Mr Hafod, p'un un bydde ti'n gweud sydd eisiau? Byddwn ni'n meddwl yr un i wneud gyda fi yn hafal i e minus i dot r fyna. Right, na re, mae hwnna yn un pwysig iawn. So ystyr pob un o'r termau hyn, mae gyda ni'r fi sydd yn sefyll am y foltedd, ond mae'r foltedd yna yn y cylched allanol. Okay. So mae eisiau cofio hwnna. Yr e yw'r un mwyaf pwysig byddwn ni'n gweud, achos hwnna yw y gem. Hwnna yw y grym electromotive. A wedyn mae dynnu'r I, a mae pawb yn gwybod beth yw'r I. Dyna'r Cerwyn, ti'n siŵr. Ie, okay. A wedyn mae r fach gyda ni. Mae'r r fach na yn sefyll am y gwrthiant mewnol sydd mewn tu fewn, fel arfer i batteries y stwff. So mae'r hafaliad na'n bwysig. Bydde ti'n credu bod rhyw hafaliad arall yn bwysig i gofio ar y tafle ddata? Byddwn ni'n meddwl falle rhywbeth sydd yn cysylltu y foltedd a'r Cerwyn gyda'i gilydd, falle. Okay. So falle'r r y gwrthiant, Ie. y fi dros I. Okay. Mae dda o beth bod ni yn gallu newid rhywun rown yn gogloi. So os byddwn ni'n gofyn i ti, mae I yn hafal i. Fi roni gyda r. Da iawn. Os gymeron ni'r y fi i a I ar hyn, okay. Gweda bod fi moyn newid y rownd, so fi moyn gweithio mas y gem i hunan. Beth bydde dy fi fyna? Byddwn ni'n credu, byddai rhaid chi adio'r i dot ar r yr ochr arall, so fi adio i r. Okay. So hwnna'n falle rhywbeth syml, ond mae jyst newid y faliad fel yna'n gogloi yn rhywbeth gwerthfawr. Safio amser mewn aroliad, yn sicr. Gwmos. Right, mae un hafaliad arall sy'n mynd i fod yn eitha defnyddiol pan mae'n dod i cylchedau trydanol. Byddwn ni'n tybio'r ail un, wel, un o dan yr deddf ohm, felly pa equal... Ti di y tyfion gywir fi'n credu. Diolch yn fawr. So mae dyn ni'r pŵer, sylwch am y pŵer sy'n cael ei afredoli, dissipate. Mae hwnna'n sy'n cael ei defnyddio lot fach. Gair dda hwnna. Odi, mae yn. Mae dewis gyda chi fan hyn o 3 hafaliad. So cofiwch, mae'r 3 yn nhw'n gallu cael ei defnyddio, dibynnu beth i chi'n gwybod. Ond y pŵer sy'n cael ei afredoli, faint o pŵer, so faint o joules pob eiliad sydd yn dod bant wrth o rhywbeth. So, atgoffa chi fyna, taflen data, jyst newch yn siŵr bod chi'n gwybod ble mae'r hafaliadau. Right, beth sydd 'da ni fan hyn yw llun gyntaf i gyd o'r batri. So mae batri yn ffordd o trosglwyddo egni cemegol mewn i egni trydanol. A mewn tu fewn i pob batri, mae dynnu rhywbeth bach son i'n rili moyn mewn tu fewn. A'r peth son i'n rili moyn mewn tu fewn batri, a mae fe'n bodoli, yw gwrthiant. So mae gwrthiant mewnol gyda pob batri. So internal resistance. Yn papurau Ffiseg, lefel A, maen nhw yn licio gofyn cwestiynau bach, beth ti'n iwso, byddwn ni'n gweud trach y common sense neu gwybodaeth Ffiseg. So os byddwn ni'n gofyn i ti, Mr Hafod, ti'n credu bod e'n peth da bod gwrthiant mewnol gyda batri?
Mae rai bod reswm dda amdano fe, so byddwn ni'n gweud os. Wel, yr ateb yw na. O, Son na. i moyn gwrthiant mewnol mewn tu fewn, achos beth mae'r gwrthiant mewnol hyn yn neud yw mae'n dwged rhywbeth bant o'r cilched. O, beth mynd trial dwy'n de? Beth mynd trial dwgyd? Mae'n dwged egni. Right. So, gallet ti cael rhyw fath o cwestiwn sy'n gofyn am y llaeth. Bydde ti'n credu bod ymchwilio mewn i batteries yn bwysig iawn dynodau yma? Beth bydde ti'n Mae rai credu? byddwn ni'n gweud ie, mwyn trial lleihau y gwrthiant yma. A mwyn hwnna wir. Okay? So wedyn, wrth edrych mewn i batteries a treol lleihau y gwrthiant mewnol sydd gyda nhw, falle bydd hwnna'n y pen draw yn safio arian, falle a egni i'r cwmniodd. Yn sicr, os bydde ti'n yn chargio ffôn ti lan, os na bydde gyda ti rhwystrant mewnol mewn ti fewn i batri ffôn te, wel bydde ffôn ti'n chargio mwy cloi, a hefyd falle bydde fe ddim yn twymo lan mor gymaint. Dyna reswm yn mynd yn dwym. Gwmos, So, mae'n bwysig iawn. Diffiniad o gem, maen nhw'n licio gofyn un mewn arholiad. So, os byddwn ni'n gofyn i ti, beth yw'r diffiniad o grym electromagnetaidd, bydd ti'n gweud wrtho fe, taw'r gem yw... Ffynonell yw'r egni sy'n cael ei drawsnewid o ryw ffurf arall, enghraifft cemegol, i egni potensial trydanol, am bob cwlwm o wefr sy'n llifo trwy'r ffynonell. So, gyda batri, i pob cwlwm sydd yn mynd trwyddo fe, mae egni yn cael ei trosglwyddo o'r batri i pob cwlwm sy'n cael ei trosglwyddo trwyddo. Ond cofia, mae'r gwrthiant mewnol hyn, be mae fe'n neud yw... Dwyn. Mae'n dwyn. So, na, ni ddim yn licio fe. Na, sa'n ni'n offi hwnna, gwbl. Sy'n eisiau hwnna? Sy'n eisiau fe o gwbl. Na ren. Peth arall sy'n werth cofio diffiniadau pan mae'n dod i trydan, mae gyda ni diffiniad o gem, so fan egni sy'n cael ei trosglwyddo i pob cwlwm sy'n mynd trwyddo, ond yn gallu ni gofyn i ti, beth yw'r diffiniad o cerrynt? Byddwn ni probably meddwl taw'r cyfradd llif gwefr byddai'r diffiniad cywir am cerrynt. So os byddwn ni'n meddwl amdano hwnna fel hafaliad, beth bydde gyda fi am hwnna wedyn? Byddai'r cerrynt i dot yn hafal i delta Q dros delta T. So mae'r delta Q na yw faint o gwefr sydd yn trosglwyddo, a delta T na wedyn yw newid mewn amser. Mewn cyfradd, So gweda ni bod 'da fi un cwlwm o newid, so os bydde 'da fi un cwlwm, a bydde hwnna'n digwydd mewn un eiliad, so un cwlwm pob eiliad, wrth diffiniad, mae hwnna'n meddwl wedyn, bod hwnna'n hafal i 1 amp. Yna ble mae'r diffiniad yn dod o, 1 cwlwm pob eiliad. Mae gyda ni'r diffiniad o gem, sef yr EMF, electromotive force. Peth arall sydd yn ni yw, mae gem yn cael ei mesur mewn volts. Ti wedi rhoi diffiniad i fi o beth yw 1 volt yn meddwl? Os gallai fod hwn yn gwerth, falle 2 marc mewn arholiad hefyd. Mae 1 volt yn hafal i 1 joule i pob cwlwm o wefr. So 1 joule i pob cwlwm. So os 1 joule yn cael ei roi i pob cwlwm, mae hwnna wedyn yn beth mae'n galw yn 1 volt. So mae cwbl o diffiniadau rili pwysig. So cofiwch mewn arholiad, mae pob diffiniad fel arfer, falle werth 2 marc. A mae cyfradd o tua gallu bod lan i 20% yma llaeth yn cael ei roi jyst am cofio y pethau pwysig hyn. Dyma beth mae cylched gyda gwrthiant mewnol mewn yn edrych fel. Maen nhw'n licio roi y batri hunan, a wedyn beth maen nhw'n licio wneud yw roi fel y dotted line bach hyn, llinell o gwmpas sy'n dangos mae'r gwrthiant na mewn tu fewn y batri hunan. So hwnna bydd y gwrthiant mewnol i hunan. So hwnna bydd yr R sydd gyda ni, yr R bach. Os mae rhywbeth yn cael ei cysylltu, so mae dyn ni fel gwrthiant newidol fan hyn, mae hwnna'n cael ei galw yn rhan allanol o'r cylched. Peth sy'n bwysig hefyd i gofio, os mae'r switch na ar agor, beth yw seis y ceryn sydd dyn ni yn y cylched ar hyn o bryd? Byddwn ni'n meddwl dim byd o gwbl gan bod y llif electronau ddim yn cael ei cysylltu. Mae hwnna'n bwysig, oherwydd, os bydden ni yn rhoi voltmeter
ar draws y batri, a mae'r switch hyn ar agor, dy fi fan hyn, fe fydde'r voltmeter na yn mesur y gem, yr EMF, sef y llythyren E na. Ond, siwrne bydde'r switch na yn cued, bydde wedyn cerrynt gyda fi yn y cylched, a bydde'r voltedd na yn newid, oherwydd mae egni nawr yn cael ei rhoi i'r rhan allanol hefyd. So, mae'n bwysig gwybod fel i ti yn gallu mesur y gem, a bydde ti'n gweud am y cerrynt, wneud yn siŵr bod e'n 0 ar yr amedr a bod y switch di agor felly. gwmos. Yn y cylched. A wedyn, os mae cylched cyflawn gyda ti, a mae cerrynt gyda ti yn llifo yn y cylched, ti ddim yn gallu mesur y gem ragor. Na, ti'n mesur y cerrynt i gyd, i gyd. Ie, oce. Peth arall maen nhw'n licio gofyn am mewn arholiad yw beth yw ystyr pob un o'r rhain. Ni'n gwybod y V yw'r voltedd allanol, E yw y gem ei hunan, a'r IR yw'r voltedd ar draws y gwrthyn mewnol. Right? Ond maen nhw'n licio gofyn pethau eraill fan hyn hefyd. Ydyn nhw'n siarad am sut mae'r egni felly yn cael ei trawsyrru'n wahanol? Odyn, maen nhw yn. Right? Mae'r E na yn sefyll o ran egni, faint o egni sy'n cael ei rhoi i pob cwlwm sydd yn mynd trwyddo y batri hunan. Right? Na beth yw rhan egni. So dim ond y batri yw hwnna? Dim ond y batri. Am y V, mae'r V yn meddwl faint o egni sy'n cael ei trosglwyddo i'r rhan allanol cylched. So, ta beth sydd wedi cael ei cysylltu i fe, okay? So yn yr achos hyn, mae gyda ni gwrthiant newidol, okay? A mae'r gwrthiant newidol na yn cael rhywfaint o egni. Mae'r IR bit na yw faint o egni sy'n cael ei trosglwyddo i beth, ti'n credu? Fe ni yn felly'n tybio i'r gwrthydd bach mewnol yma. Ie, gwmos. Okay? So, yn termau egni, mae gofyn bod chi yn gwybod beth yw ystyr y V, yr E a'r IR yn rhan egni sy'n cael ei trosglwyddo mewn cylched. Okay? Right. Mae dy fi cylched fach fan hyn, fi wedi adeiladu yn barod. So byddwn ni'n gofyn i ti, faint o ceryn sydd dy fi fan hyn ar hyn o bryd? Byddwn ni'n gweud o dim 0.45 am. Ie, so mae 0.5 dy fi. Mae'r voltedd ar hyn o bryd, ar draws y gwrthiant mewnol, mae voltedd o 4.5 volt dy fi. Sylwa beth sy'n digwydd fan hyn os i fi'n newid gwrthiant yr un mewnol. So mae'r gwrthiant yn mynd llai. So beth sy'n digwydd i'r voltedd ar draws e? Mae'r voltedd yn lleiau hefyd. So gyntaf i gyd, ti'n credu bod hwnna'n syniad da bod cael gwrthiant mewnol mor fach a sy'n bosib? Bydd hwnna'n achos i'r voltedd i mynd lawr. Ie. A ti eisiau'r voltedd i mynd lawr, mae'n peth da. Odi, mae'n peth da. So mae hwnna'n meddwl yn rhan egni bod llia yw'r voltedd yn termau egni, beth bydde ti'n gweud? Y lleiaf yw'r egni wedyn. Y lleiaf yr egni sy'n cael ei trosglwyddo i'r gwrthiant mewnol. Yeah. Cofia, son i'n licor gwrthiant mewnol o gwbl. Nag, son i eisiau bod dim egni. Gwmos, right? So, os mae yr gwrthiant mewnol yn cael llai o egni, byddai'r gwrthiant allanol wedyn sydd yn y cylched, bydd e'n cael mwy o egni. Beth arall ni'n gallu wneud yw wneud gwrthiant allanol yn fwy. So fi wedi mynd lan ar gwrthiant mewnol, gwrthiant allanol i fod yn fwy. So nawr beth sydd wedi digwydd i'r voltedd, mae wedi mynd lan. A wedyn bydd gwrthiant mewnol yn cael llai. So maen nhw'n licio gofyn cwestiynau bach fel hyn, a beth yw'r perthynas sydd gyda chi rynt, gwedwn ni, y gwrthiant mewnol a'r gwrthiant allanol cylched. So gwrthiant allanol, trial wneud e mor fawr â chi gallu. Gwmos, a wedyn y gwrthiant mewnol mor fach â chi gallu. A'n rhan egni, y lleiaf yw'r gwrthiant mewnol, o rhan egni... Y lleiaf o egni mae'r
gwrthiant mewnol yn cael. Gwmos. A wedyn, os mae'r gwrthiant allanol yn mynd yn fawr, o ran egni, Bydd fwy o egni gyda'r cylched allanol. gwmos. Alright? So beth ni'n gwneud nesaf yw falle profi hyn trwy defnyddio rhifau. Ond mae hwnna'n rhywbeth pwysig i gofio. Gyda cael pip fach ar fath o cwestiwn byddwn yn gofyn mewn aroliad fan hyn. Gallwn nhw roi'r cylched in i ni mewn aroliad, a gallwn nhw gofyn yn gyntaf i gyd, reit, ble bydde ti yn rhoi y voltmeter mewn yn y cylched Cwestiwn hyn? dda. Ond fi moyn mesur y gem. Os eisiau mesur y gem, bydd rai bod e rown y batri ar y top, byddwn ni'n gweud. So batri ar y top a fi'n rhoi voltmeter. Mewn cyfres neu mewn paralel? Mae rai bod e mewn paralel mwyn mesur voltedd y batri. Gobeithio bod chi'n cofio yna o tygau. Right, so, voltmeter mewn, mae fe mewn paralel, mesur gem. Rwy'n garantid fan hyn o mesur gem? Dim ond os ti'n eisiau bod y switch ar agor. Switch. So cofio fe da. Right. Beth wedys ti, mae rhaid fod y switch ar agor. I mesur y gem. I mesur y gem. Pam ni de? Os mae ar gau, bydd ti'n mesur y voltedd trwy'r cylched gyflawn. Bydde ti yn, right? Oherwydd mae, sydd yma cerrynt gyda chi, mae'r gwrthiant mewnol na, mae fe'n mynd i dwgyd peth o'r voltedd. Bob tro mae'n dwgyd e. So i mesur gem, dim cerrynt o gwbl. Right. Gallwn nhw rhoi cwbl o rhifau i chi nawr, ac byddwn nhw'n gweud wrthych chi enghraifft. Mae rhywun wedi mesur y gem, so cofiwch y llythyren am gem yw E yn yr hafaliad. Mae rhywun yn mesur e i fod yn 6 volt. Mae nhw wedyn yn cued y switch, a beth mae'r voltmeter na nawr yn dangos yw 5 volt. Ond fel o ti'n gweud, sy'n ti'n cued y switch, beth yw y 5 volt na? Yw y voltedd trwy'r holl cylched. Right, gwedwn ni bod ammeter gyda ni mewn y cylched a mae hwnna yn mesur 2 amp. Fi nawr yn gallu defnyddio'r hafaliad i gweithio mas rhywbeth. Beth? Dyn ni'n tybio ta'r gwrthiant mewnol. Coni bant. Go fe. Ni'n mynd i gweithio ti mas, boi. Right, pwy hafaliad ni'n mynd i defnyddio fan hyn? Dyn ni'n meddwl tawr E equals V plus I dot rhywbach. A ble bydde ti wedi cael yr hafaliad na? Mae hwnna yn y llyfryn hafaliadau sy'n dod gyda pob aroliad. Mae fyna pob tro gwenu arnoch chi. Neu helpu chi. A newch chi'n siŵr bod chi'n ysgrifennu fe'n lawr. V plus ar ai ar na yw e. Gan ni roi rhifau mewn. So E, bydd y 6. Mae dy fi'r voltedd yn 5. Mae hwnna'n rhyw fath o check, really, pob tro, dwi e. Cos bydd yw'r check fyna. Dyle'r E wastad fod yn fwy na'r V. Bydd yn, bydd. A mae dy fi 2 amp, a mae dy fi R. Na gymwch chi'n neud ffiseg lefel A, dyle hwnna ddim fod yn problem o gwbl i chi. So, beth ni'n mynd i wneud? Just newid pethau rownd. A mae hwnna yn mynd i roi hanner ohm I fi. Right, mae un peth arall gallen ni gweithio mas fan hyn hefyd. So mae dy fi gwrthiant mewnol nawr o 0.5 ohm. Os yw beth arall gallen ni gweithio mas fan hyn? Gallen ni gweithio mas yr gwrthiant sydd yn y cylched I gyd. So ni siarad... Yr mawr felly. Yr un mawr yn mynd hyn? Yep. Right, so os byddwn ni moyn gweithio mas y maint y gwrthiant na, hafaliad sydd gyda fi am gwrthiant, beth yw'r hafaliad am gwrthiant? Yn hafal I voltedd rannu cerrynt. Diolch I o mai ddeddf. Right. Cwestiwn yw nawr, pwy voltedd byddwn ni yn defnyddio? Byddwn ni'n meddwl yr 5? So V yn yr hafaliad. A V yn yr hafaliad yw'r 5. A'r cerrynt bydde? 2. So mae hwnna'n mynd i roi 2.5 ohm I fi. Gyn ni weld yn y muned pa mor bwysig yw maint y gwrthiant allanol hyn I gymaru gyda maint y gwrthiant mewnol. Ond yna defnydd o'r hafaliad I chi. Enghraifft arall sy'n mynd I ddangos pwysigrwydd o maint y gwrthiant allanol hyn I gymaru gyda maint y gwrthiant hyn fan hyn. Ti'n cofio beth wedon ni ar dechrau'r fideo ynglyn â pwysigrwydd seis o maint train?
Ie, bych chi eisiau'r un allanol fan hyn i fod yn Ie. fwy, llawer fwy na'r un mewnol. Okay, so ni moyn hon i fod lot yn fwy na maint yr un gwrthyn mewnol. A ti'n cofio pam mae hwnna mor bwysig? Mae'n amser sbel yn ôl dechrau fideo hyn. Okay, so falle bydd ni'n mynd i wneud fan hyn i trio profi hwn, Yep. a wedyn bydd ti'n gallu gweld wrth seis yr rifau pan mae yn mor Fath bwysig. ar beth wneud yr effaith lonrwydd? Gewn ni weld. Right, so gyntaf i gyd, beth newn ni, rhoi yn y cwbl o rhifau mewn. Right, so gweda ni bod yr EMF wedi cael ei mesur i fod yn 6. Okay. Gweda ni bod y gwrthiant mewnol yn fach, mae fe'n 0.5. A gwedwn ni bod y gwrthiant allanol hyn fan hyn yn 10 ohm. Beth cyntaf i chi wneud yn y cylched hyn, okay, so mae'r EMF na yn 6 volt. Fi gallu gweithio rhywbeth mas fan hyn nawr, straight away. Okay, beth fi gallu gweithio mas? Gyda ni gweithio mas yr cerrynt sydd yn llifo trwy'r cylched. Okay, so fi gallu gweithio'r cerrynt hyn mas. So'r cerrynt bydd arfaliad am y cerrynt? Foltedd rannu gyda'r gwrthiant. Okay. Na le, mae eisiau bod yn ofalus, fi wedi gweld lot o camgymeriadau yn digwydd fan hyn, ble mae pobl yn neud, falle bod nhw'n rhoi 6 mewn fyna, a wedyn beth bod nhw'n neud i roi'r 10 mewn fyna. O'n i'n meddwl, falle hwnna bydd ar y ffordd iawn, ond nhw'n gwmwys mae ffordd gwahanol. Wel, beth maen nhw wedi'n ngofio wneud yw to y gwrthiant mewnol hyn. Yr un ffrind. Right? Achos bod hwnna mewn cyfres gyda y gwrthiant allanol, mae rhaid i ni ado fe i rhoi y gwrthiant am y cylched i gyd. So 10.5 yn lle 10. Yeah. Right, top dy bendid, ti'n gweithio hwnna mas? Rhywbeth rhwng 10.57. Brain dy ti. Right, so mae dyn ni 0.57 yn rhedeg yn y cylched fel mae fer hyn o bryd. Okay. Gawn ni gweld beth bydde y fowtedd ar draws y 10 ohm. So beth byddwn ni'n neud yw fowtedd yn hafal i cerrynt llosi gyda gwrthiant. So bydde fe'n 0.57 llosi gyda 10 a mae hwnna yn 5.7. So ni'n gallu gweld yn y sefyllfa hyn 6 volt gyda ni fel gem, 5.7 volt i'r cylched allanol. So mae hwnna'n meddwl 5.7 joule i pob cwlwm. Right? Sy'n eitha da, ond mae'r gwrthiant mewnol na, mae yn dwged to. Wastad yn dwged, bob tro. A faint mae fe wedi dwged o ran egni? Fe ni'n gweud 10.3. Yeah, so 10.3 joule i pob cwlwm. Gyn ni weld beth bydd yn digwydd os byddwn ni newid y 10 ohm na a newid e i fod yn 40 ohm yn lle ni. Lot yn fwy. 4 gwaith yn fwy hyd yn oed. Gyn ni gweld beth yn digwydd. So, y rhif yn yr arfaliad, ar y gwylod nawr, bydde hwnna yn mynd i fod yn 40.5. Bydde hwnna nawr, os byddwn ni'n gweithio'r cerrynt, yn mynd o 0.57, bydde nawr yn mynd i fod yn 1.48. So mae'r cerrynt wedi mynd lawr. Byddwn ni'n disgwyl na, ddo, byddwn ni? Achos mae'r gwrthiant lot yn fwy. Yn oeddech chi'r cerrynt llifo. So mae wedi mynd o 0.57 lawr i 0.1, 48, sy'n nawr yn meddwl, byddwn ni'n bod 0.148, 40 ohm, bydde hwnna'n rhoi 5.92. So, 5.7 yn mynd i 5.92. So, falle chi ateb y cwestiwn nawr. So, gofynes i ti ar y dechrau, os bydde'r gwrthiant hyn yn mynd yn fwy, oeddi hwnna'n well? Ateb? Ydy wrth gwrs. Ti'n gywir. Pam? Ti'n colli llai o egni. Ie. So, mwyaf yw'r gwrthiant allanol, llai o egni beth ti'n colli i'r gwrthiant mewnol. A maen nhw'n licio gofyn y fath yna cwestiwn. Beth ti'n neud rhyw fath o resymu i ddangos e. Good. Right, be maen nhw'n licio wneud hefyd yw fod nhw'n rhoi falle canlyniadau i chi. A bydd nhw'n rhoi graff i chi, a wedyn bydd rhaid i chi plotio ar y graff ei hunan y canlyniadau. So, byddwn ni enghraifft fan hyn, be mae rhywun wedi wneud, yw maen nhw wedi cael canlyniadau a maen nhw wedi ploto fe yn barod. Right? Byddwn nhw wedi gweud wrthych chi bod yr chelyn yn mynd i fod yn foltedd, a byddwn nhw wedi gweud wrthych chi taw cerrynt sydd gyda chi
ar yr uchelyn X. Nawr cofiwch, mae'r un peth yn digwydd gyda, os oes canlyniadau cael ei roi i'r lle, bwysig bod chi'n dangos y croes. Nawr, yn digwydd bod am y graff hyn, mae gyda ni llinell ffit orau sydd yn mynd trwyddo pob un. Ie. Okay? Ond cofiwch, mae'n bosib, gallen nhw fod yn rhoi plot i chi ble byd nhw ddim yn mynd trwyddo pob un. Okay? So llinell ffit orau, hwnna yn bwysig i ddechrau. Reit, yr ail beth ar ôl chi wneud y plot, cofiwch os oes graff gyda chi mewn arholiad, faint o'r papur graff dylen ni fod yn defnyddio? Dewch chi o leia hanner papur graff gyda'ch pwyntiau chi. Ie. Okay, so mwyn a meddwl ble mae'r pwyntiau a'r llinell i gyd yn cyfro hanner y papur graff ei hunan. Okay, cofiwch hefyd, mae synwyr cyffredin yn gweud, cofiwch mynd lan mewn rhifau o 1 neu 2, 4 neu 5, byth mynd lan mewn 3s. 7. Okay, 7 byddai fe, chyfir yna. Na, Reit, be maen nhw'n licio gofyn wedyn, ar ôl chi wneud eich graff yw, byd nhw'n gweithio chi, odi'r graff yn cytuno gyda yr hafaliad, a wedyn bydden nhw'n rhoi hafaliad i chi. Fi'n mynd i roi yr hafaliad ni wedi gweld yn barod. Okay, mae gyda ni'r hafaliad na. Right. A bydden nhw'n gofyn, right, odi'r hafaliad hyn yn cytuno gyda y graff ei hunan? Right. Mae un peth wastod yn gyffredin pan chi'n gweld llinell syth. Yr afaliad, Yr hafaliad. So'r hafaliad sydd yn mynd gyda llinell syth, beth yw hwnna? Y Ie. yn hafal i Ie. mx Ie. plus c, Right. mx plus c. Okay, a mae hwn yn digwydd yn aml yn ffiseg, ble fydd y graff gyda chi, maen nhw'n gofyn i chi odi'r graff cytuno gyda rhyw hafaliad. So beth sy'n mynd trwy dda pen chi syth, llinell syth, yx mx plus c, a wedyn fi'n disgwyl ar yr hafaliad sydd gyda fi, a fi'n trio gweld, oes rhywbeth yn gyffredin. Yep. Right, wrth disgwyl ar y 2 hafaliad hyn fan hyn, ar hyn o bryd, os rhywbeth fel yn stico mas i ti, fel, gallai hwnna fod yn hwnna, neu hwnna fod yn hwnna. Gan bod dau peth yn sownd i'w gilydd gyda'r IR a'r MX, byddwn ni'n falle yn tybio bod nhw rhywbeth i wneud gyda'i gilydd, yr MX a'r IR. Right, okay. So fi'n gwybod falle bod un a'n 2 yn mynd i linko mewn dy gilydd. Fi'n gallu gweld bod dy fi un fi, mae dy fi C fan hyn, mae dy fi E a Y. Ond, be fi'n mynd i wneud, fi'n disgwyl ar y graff, a fi'n disgwyl i weld beth sy'n ar yr uchelyn Y. Beth sy'n ar hyn o bryd yw Fowter. So V. Ie, so V yw'r bit bach hyn. Beth sy'n dy fi ar yr uchelyn X yw Yr i-dot. yr i-dot. Okay. So fi'n disgwyl arno fe, meddwl, right, so'r hafaliad hyn cweit yn matcho'r hafaliad hyn ar hyn o bryd, achos yn lle Y a E, beth fi'n moyn i matcho'r Y na yw'r V. Right, so beth fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i newid yr hafaliad rownd y bach, so falle mae'r Y yn mynd i fod ar y V, okay, a'r X yn I. Right, ti'n moyn newid pethau rownd, fel bod falle yr siap yr hafaliad yn gweithio well? Ie, byddwn ni'n trio cael, so V yn hafal i, bydde rai fi wedyn cael E, a mae'r adio yn newid i minus, gan bod chi wedi symud i'r ochr arall, a wedyn yr i-dot a yr eto gyda'i gilydd. Okay, so na gyd yn wneud fyna, ni wedi disgwyl ar y graff, hwnna yw yr Y, so na pha mae'r Y gyda fi fan hyn nawr. Mae'r I gyda fi ar X bit, so mae hwnna'n iawn dy fi. A so mae gyda fi'r E nawr yn y sefyllfa ble bydden ni, os matchau hwnna gyda'r hafaliad ei hunan, mae'r MX fan hyn, a mae gyda fi'r C fyna. Nawr, odyw e'n cytuno. So, mae'r Y yn cytuno gyda'r V gyda fi. Mae'r I yn cytuno gyda'r X gyda fi. Yes, dim ots pa trefn mae'r X a'r M, achos maen nhw'r un peth. Okay. So, be mae hwn yn meddwl, beth yw C yn sefyll am yn yr hafaliad? Ble mae fe'n torri'r uchelyn Y. Right. So, ar y graff, mae gyda fi y pwynt hyn fan hyn. Nawr, be mae hwnna'n gweithio fi o'r hafaliad, yw ble mae'n torri, sef y C, beth yw e? Hwna yw'r gem, byddwn ni'n gweud. So, hwnna yw y gem.
So o'r graffin, fi gallu gweud yn syth, mae'r gem yn 1.6 volt. Bang. Wedi wneud. Rwydd. Okay. Nawr en, beth arall fi'n gallu wneud? Fi'n sgwyl ar yr IR, a mae'r dyfu'r M sy'n mynd gyda'r X. Beth yw M yn sefyll am? Dyna'r graddiant. Okay. So mae'r graddiant gyda fe. So mae'r graddiant yn cyd-fynd gyda pwy llythyren? Yr bach. Yr bach. So os i fi'n gweithio mas beth byddai'r graddiant am y llinell hyn, byddwn nhw'n gweithio fi beth yw Y gwrthian mewnol. y gwrthiant mewnol. So os na fi na, y graddiant amdano fe, cofiwch beth yw graddiant, yw'r newid yn y. Okay. Wedi cael ei rhannu gyda'r newid bydd ydych chi mewn x. So'r newid, cymryd ni y llinell i gyd os yn bosib. So y newid yn x bydde fi'n mynd o 1.6 ar top fan hyn, lawr i, beth bydde hwnna, 0.3 ar y graff. Ie. A beth yw'r x sydd gyda fi fyna wedyn? 4 fi'n credu. Ie, cywir. Right, so os fi'n gweithio hwnna mas, i gyd bydde hwnna'n rhoi dim pwynt 325 Ie. ohm. A hwnna yw y gwrthiant mewnol. Right, so, i ateb y cwestiwn, odi'r graff yn cytundeb gyda'r ofaliad? Odi, gyntaf i gyd, oherwydd ma fe'n llinell Syth. bang, marc amdano hwnna. Wedyn byddwn ni'n gweud, mae'r yn cytuno gyda y fi, mae'r I yn cytuno gyda'r X, felly byddai'r toriad yr uchelyn Y yn cytuno gyda'r E, a byddai'r graddiant yn rhoi'r R i fi hefyd. A reswm y minus y fe? O, y minus, yr minus hyn, ie, right. Pa mae'r minus yn oedden nhw'n cytuno gyda'r graff y minus? Wel, gyda'r graddiant yn negyddol, byddwn ni'n gweud bod yr minus na yn y lle cywir. Odi, achos bod dy fi llinell sydd yn negatif, a mae negatif mewn yn yr hafaliad ei hunan, mae hwnna yn profi'r hafaliad hefyd. So, odi, mae'r graff yn cytuno gyda'r hafaliad. Da iawn. Arbennig.